สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Hogwarts Legacy พาร์ทที่22แล้วนะครับผมเรามาทำเควสกันต่อดีกว่าเห็นไอ้หมอนี่บอกว่าจะได้การปรับแต่งไม้กวาดจากอัมบี้วิก Wonderful to see you. สวัสดีค As รับ before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. นี่เหรอเพิ่มประสิทธิภาพอย่างมากกับอัตราการเร่งและความเร็วของไม้กวาดคุณว้าวมีการยกระดับด้วยไหนลองซิ You'll be ว่า thrilled เป็น with that เควส broom. เป็นเควส I ยกระดับ promise you. เหรอเอาไปไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละไหน You're all set with the new การย upgrade. กระดับใหม่ I ของเธอ can't เรียบ wait ร้ to อย hear what you think. This may sound presumptuous, but You'd like me to report back with even more flight details? ว่าแล้ว you know me well. I feel I'm almost there. ให้เราไป I แข่ง just ต่อ think ไป I can improve อี broom บ้าน flight a bit more. Miss Ray's is running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. However, if you're flying high above them, you should be all right, I think. คิดว่างั้นนะฟังดูอันตรายนิดหน่อยนะมันทำให้ I'm หนู not กลัวหรอก worried, Mr. Weeks. จริง I'll เล see ย if วะ I can find Imelda. I hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a sweeping success. Do be careful, of course. I shall look forward to hearing from you soon. I look forward to our next meeting. ได้ข้างหน้าโอ้โหชื่อเควสเป็นไงล่ะไปให้สุดขอบฟ้าไปคุยกับอีเมดาเลเยส ที่ไหนวะไกลไหมแค่ไปแข่งกันในโรงเรียนเหรอต้องแผนที่โลกแล้วรอบเนี้ยโหไกลเนี่ยรอบเนี้ยแข่งที่ไหนเนี่ยโอ้โหแล้วไปไงไปได้เหรอไปได้จริงไปได้ก็ไปได้วะว้ามาตรงนี้ก่อนมันไปยังไงไปยังไงก่อนเข้าไปลึกมากเลยเนี่ยตอนนั้นเคยจะมาทำไอ้เควสหาไอ้ลูกแก้วของมิสเตอร์มูนแล้วมันไปไม่ได้ไงเข้าไปตรงไหนวะเราบินไปดีกว่าบินไปได้ไหมบินข้ามไปได้ไหมน่าจะบินขึ้นไปได้นะเดี๋ยวลองขึ้นไปสิได้บินข้ามเขาไม่ได้วะเห็นปะไม่ได้ไม่ให้ไปงั้นเราจะไปยังไงก็มันก็มีอยู่ทางเดียวที่ทางเข้าเหมืองเดี๋ยวนะนี่คือเราต้องผ่านอันนี้เหรอเราต้องผ่านไปตรงนี้จริงๆเด็กใช่เหรอแล้วเราวาร์ปไปได้ไหมเรานี่ไงมีอันนี้อยู่โอเควาร์ปไปน่าจะได้แหละมันให้เรามันต้องมาเคลียร์อย่างนี้ด้วยเนี่ยเพจหลักอาจจะยังไม่ถึงก็ได้มั้งแล้วเราไปยังไงก่อนเข้าไปตรงนี้โอ้นี่เราคือต้องหมอบอย่างเงี้ยนะเนียนๆไปเนียนๆไปก่อนอาจจะต้องผ่านเควสหลักก่อนหรือเปล่าที่จะเข้าไปตรงเนี้ยไม่ได้ไหมจริงหักไป1อะไรวะไม่รู้ไอ้เลยล่ะยาอะไรล่ะไอ้เนี่ยมายุ่งกับกูป้องกันได้เดี๋ยวนะนี่เนี่ยไม่ต้องมายาเลยนี่เนี่ยพวกขยับตีเนี่ยแตกกันได้อุ้ยกินยาหน่อยมาเดี๋ยวแค่นี่อย่างนี้ผักไปไม่ต้องร้องYou can't stop us ไอ้ไงปากอะไรกันครับร้องบอกประดา
ดเลยอุตส่าห์จะเนียนๆสักหน่อยพวกมึงLet's get this. โดนเว้ยมาดินี่เนี่ยตายซะนี่เนี่ยพวกกอบบินคิกก๊อกปักดีแล้วเหรอไม่ไงล่ะกระแทกให้ลอยแล้วก็ปิวไปซะโอ้ยไกลเหลือเกินกว่าจะไปถึงผ่านไปยังไงวะเนี่ยนี่เนี่ยไม่เนี่ยแล้วก็ล่วงไปซะไอ้หมอนี่มาดิแล้วก็ไม่เนี่ยชอบกินแล้วใช่ไหมไม่ต้องให้เด็กนักเรียนไปจัดการใช่เดือดร้อนอีกเฮ้ยข้างบนมีตัวเหมือนไอ้นี่ด้วยเหรออสูรฆ่ายากอ่ะThat's the student who released us. ลบไหนตัวไหนไอ้เงี้ยกดอาวุธมันแล้วก็ใส่มาวันนี้ไม่ได้ผมประดาสมันไอ้เงี้ยล่ะแตกใช่ซะเอาชนะศัตรูที่เร็วตามได้ไปก็ลอยซะนี่เนี่ยแล้วก็แค่แข็งแล้วก็พาไปที่พาไปไหนวะร้องปวดหัวไปล่ะนี่ทรมานเลยนะนี่เนี่ยไอกาดอีนักไม่ได้รีเวลิโอเลยไอตรงนี้มันเฝ้ามันมีอุโมงค์แต่เรายังไม่แวะแล้วกันขึ้นไปข้างบนก่อนออกไปอีกที่หนึ่งเหรอเอ้ยปลดล็อกตรงนี้ได้แล้วเว้ยโอเคมันไม่ให้บินผ่านแต่ให้ผ่านอย่างเงี้ยนะโอเคไปเราก็บินข้ามไปได้ใช่ไหมตอนแรกจะทำเควสไอ้มิสเตอร์มูนอ่ะก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบินข้ามไม่ได้ก็เลยยังไม่ทำก็ได้วะของมิสเตอร์มูนเหลืออันนึงอ๋อจริงๆแล้วมันให้วิ่งผ่านเมืองนะโอเคแล้วไอ้พวกนั้นมันผ่านเมืองไปยังไงบินไปยังไงวะเรายังบินไปไม่ได้เลยแต่ไม่เป็นไรเราเปิดปลดล็อกแล้วเก็บลูกโป่งไม้กวาดที่ชนเนี่ยมันเพื่อปลดล็อกอะไรนะรูปลักษณ์ของไม้กวาดเฉยไม่ได้ทำอะไรไปเราบินไปที่นู่นกันพวกพานเถื่อนทำไรไม่ได้ยิงก็ไม่โดนวายทำไมแถวนี้ตูเยอะจังวะโอ้ยไกลมากเลยเนี่ยแมปนี้ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยของใหม่อีกแล้วไอ้เนี่ยเรียบร้อยเหลืออีกชุดหนึ่งเปิดรูปลักษณ์ไม่กว่าค่อยว่ากันไปนู้นดีกว่าว่าไงล่ะอีเมด้า The course looks rather deserted. ใช่ I hope everything's all right. ตัวอะไรอ่ะ Revelio. โอ้ยอีเมลพวกนั้นนี่อีเมลหนวดอ่ะจับเรามีมันหรือยังวะยังไม่มีมั้งกดอันนี้มามันก็ตีเราต้องกดอันนี้ดินี่เอาอันนี้โอเคนี่ดูเลยนี่แหละเลวิโอโซเรียบร้อยก็กระเป๋ากดรอเอาไม่ใช่อาคิโอตรงนู้นดิโอ้ไม่โดนเลวิโอโซมันกิ้งเรียบร้อยจับได้ละเย่ได้แมวตัวนึง There. I'm not going to hurt you.
เคไปจับแค่นี้แหละตัวเดียวไปแล้วนั่นทำไมมาอยู่ริมทะเลกันล่ะแถวนี้มันรกร้างน่าดูนะไหนสนามนี้มันเป็นไงมันดูร้างจัง Ravenclaw, over here. เลวินคอทางนี้เรียกชื่อบ้าน Hello again, Imelda. This course is a bit far from the castle, isn't it? Obviously. Evidently too far for most of our classmates. Pathetic. They should be begging me to keep these trials alive, not running scared. I'm surprised our new 5th year showed up. I suppose I appreciate the effort. That's actually thank you. I know I can be impatient, but I get frustrated by those who don't take things as seriously as I do. And in my experience, that's everyone. Anyway, don't let it go to your head. Right then, enough chatter. I'm confident I've posted a time you won't be able to beat. จ้ะมาฉันพร้อม We'll แล้ว soon see how I fare, won't we? I'm ready. Get ready to lose, Ravenclaw. ไม่เรียกชื่อนะเรียกชื่อบ้านเอาเดี๋ยวตัดสถิติเวลาโอเคเร็วสุดเท่าไหร่2 นาทีเกือบ3 นาทีโว้วพุ่งไปไม่ต้องเก็บก็ได้เก็บเป็นบางช่วงพอนี่มันเร็วเว้ยเร็วนักเหรอนี่เนี่ยเร็วกว่าเราเร็วกว่าเราเร็วเราแรงกว่าไงล่ะมานี่เลย Excellent. Excellent That Brilliant wasn't too difficult. ใช่โอเคตรงนู้นเราทำเวลาได้ดีกว่าอยู่แล้ว Brilliant คนไปไปไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่โอเคได้บางอันชนเย่เวลาดีที่สุดเหรอเจอดีกว่า Brilliant flying, if I do say so myself. ใช่รอบนี้บินได้โคตรดีเลยไม่เหมือนรอบแรกๆบินหลุดห่วงตลอด Now that's more like it. เห็นปะล่ะมันบินได้ตั้ง3 นาทีเกือบ3 นาทีนะของเรายังไวกว่าอยู่สบายแล้วโหแข่งอย่างเงี้ยแข่งไงก็ได้ทั้งวันยังไหวนี่ไปไม่เอาห่วงชนบอลลูนไปแล้ว Made it. Magic ยอดไปเลยนี่ล่ะ Brilliant. นี่ล่ะวิลเลียนโอเคกี่ห่วงเนี่ย29 ห่วงนะเพิ่งมา23 ห่วงโอเคโค้งเยอะดูหลุดห่วงเลยหลุดไปห่วงนึงไม่เป็นไรหลุดไปห่วงนึง This is going well. ไปได้สวยโอเคยังไงเวลาเราก็ดีกว่าเวลาเราดีกว่าอยู่แล้วโอ้โหเวลาเหลือชนะเย้ I've got this. บวกไป3 วิก็ยังชนะพาไปห่วง 1 That was quite something. แต่ว่าพอใช้ได้เลย Impressive work today, but don't get too comfortable. I'll be on your heels in no time. My family's not going to believe the news when I tell them. They're almost as competitive as I am. Almost. แค่เกือบการเอาชนะอยู่สายเลือดใช่ไหมถามหน่อยดิYou อยาก could รู้ say that. My grandfather played Quidditch for Puddlemere United. And my father, well, he was a chaser for Slytherin, but had to stop after a curse took his knees out. Said it was the Gryffindor beater. And me, I fell in love with flying the first time I saw the ground disappear beneath my feet. Something about the freedom you feel on a broom. I've not been able to stop since. เหรอแล้วเธอยังบินอยู่สนามพวกนี้หรือเปล่า Will you keep running these courses? I'll race them myself. Don't want to get rusty. But I won't be dealing with time trials. You're welcome to run them too. Anyway, hope we find time to fly again soon. ได้
แล้วมีแผนจะ I เล่นควิก take ลิ it ห you รือเป want ล่า to น่า play จะ for เล่ a นอยู่แล้วไม่ team, น่าถาม but เลย which one and which เอ position? อ I'm my father's girl. A chaser through and through. You'd know that if Black hadn't cancelled Quidditch Right. this year. As for a team, it's the holy head harpies I've always dreamt of. When I'm finished with school, I'll try out. If for some reason I don't get accepted, I don't know what I'll do. Herbology, perhaps? Because if that did happen, you might as well pop me and call me a mandrake. I'd never stop screaming. โอเคมันส It's นุก been ดี fun competing against your records, Imelda. It has been fun. Glad you're here. 5th year. Not bad for a Ravenclaw. แน่นอน You take care of Cool. yourself. ขอบคุณที่ชมฉันนะมันหลังไม่ต้องหรอกยังไงเธอก็ไม่ชนะฉันหรอก I should let Mr. Weeks know. โอเค ตอนนี้เราเปิดแมปตรงนี้ได้แล้วเราเปิดแมปตรงนี้ได้แล้วน่าเปิดเดี๋ยวเปิดไฟแถวหมู่บ้านพวกนี้หน่อยดีกว่านะแต่ตรงเนี้ยไกลนะเอาหมู่บ้านตรงนี้ดีไหมเนี่ยนี่โอ้ยตรงนี้มีตัวศัตรูที่มีชื่อเสียงอยู่เอาหมู่บ้านไหนดีอะตรงนี้ก็ได้ไหมเดี๋ยวเราไปเปิดไฟฟูแป๊บนึงแล้วก็จะบินกลับไปที่ฮอกวอตส์นะไม่ใช่บินกลับดิพับกลับไปฮอกวอตส์บินกลับอีกนานอะไปถึงแล้วตรงนี้แหละดูสิ Revelio. วิเวริโอไปสักทีหนึ่งตรงนี้มันมีอะไร The young today aren't willing to put in the work, hello. เดี๋ยวนะเนี่ยติ้งตรงเนี้ยที่ไหนนี่เปิดดูสิหนังสือแนะนำพื้นที่ต้นไม้ให้ร่มเงามาขึ้นมามันใหญ่ที่สุดในแผนที่ในเกมนี้เหรอก็เห็นมีใหญ่อยู่หลายต้นอันนี้เปิดพื้นที่กระเป๋า I know what that means. Merlin Right. trial. ใช่คัตเตอร์ของเมอร์ลินนั่นแหละเปิดมาถุงมือกากๆให้ทำอะไรจุดไฟมีกี่อันเนี่ย Revelio. มีอันเดียว2 อันตรงนู้นเหรอเล็กอันน่ะมีอยู่แค่เนี้ยหามุมจุดอันนี้อันอยู่ไหนอะ Wonder who lives here. อ๋ออีกอันอยู่นี่ไกลเหลือเกินเอาอันนั้นก่อนแล้วกันถึงไหม Confringo. ไม่ถึง ถึงอันนี้ถึงอันนี้ถึงไปแล้วก็อันนู้นจุดเรีย Merlin บร้อย himself would be proud. ไกลชะมัดมาต้องเก็บอีกกี่อันวะเดี๋ยวเปิดช่องเก็บของได้เพิ่มของมีของเดิมก็มีอยู่ของเราก็เยอะแล้วนะเต็มแล้วน้องเต็มแล้วแหละจำไม่ได้เหมือนกันกดผิดโทษทีเจ้าไก่ วุ่นวายกันเลยทีเดียวถือแนะนำการสำรวจนี่ไงโอ้ต้องทำบททดสอบอีก20 ครั้งถึงจะปลดล็อกได้อันนี้เราปลดไปแล้วเหลืออันหนึ่งตามนั้นค่อยๆไว้วางๆแล้วกันทำเควสไม่ค่อยจะเดินเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวเรายังไม่ได้เปิดไฟฟูเลยเราจะได้วาร์ปมาจะได้ไม่ต้องไปผ่านเมืองนั้นโอเคไอเมืองตรงนั้นน่าจะไว้ตอนแรกก็เข้าใจว่ามันเอาไว้อะไรนะเอากับเฟสหรือเปล่าเจอแมวขอแวะจับลูกหัวหน่อยสบายใจแล้วก็ร้องนี่งอนั่นแหละ ไปอยู่ไหนอยู่ในบ้านหลังนู้นเหรอสวัสดีขอเปิดไปฟูหน่อย You found the blue flames Deploy. in Cragcroft. Well done. จ้ะ Keep an eye out for the Lord of ติ the ด Shore. แล้วเจอกันไหนดูเควสซิมาภารกิจเราต้องกลับไปที่ฮอกวอตส์แล้วแหละไปให้สุดขอบฟ้าอันนี้ต้องกลับไปหาก่อนนะใช่ไหมได้เลยแผนที่ไปรายงานลืมไปว่าเราต้องไปรายงานไอ้หมอนั่นก่อนไปไหนตัวนี้เข้าไป
How's my favourite test flyer? เป็นไงล่ะไม่ได้มีอะไรอันนี้ก็เอามาขายแล้วกันอันนี้ก็ขายไปอันนี้ของตกแต่งก็ขายไปไม่มีอะไรจะมาคุยกันเรื่องเควสเฉย Thanks for stopping by. Hope to see you again. เอ้าแล้วทำไมไม่คุยเมื่อกี้ดีวะHello again, Mr. Weeks. I set a new record at the South Course. Fantastic! Your broom performed ย well อด then. เลย The best เธอเป็นไง upgrade บ้างอะ yet. เป็น It การยก flew ระดับที่ดี beautifully, incredibly nimble. But with the speeds it now reaches, I can feel the wind catching beneath the seat a bit, preventing it from reaching its full potential. Of course! Should have anticipated that. Exactly the kind of report I've come to expect from you. At last, I think I know what needs to be done for my final upgrade. แล้วอย่างนี้ทำอะไรต่อ What ล่ะ will you do after the final upgrade is complete? I aim to make Spintwitches the most sought-after shop in Hogsmeade. And I wouldn't mind getting back on a broom myself, just for the thrill of it. Couldn't be more pleased we made headway with the upgrades, proved the naysayers wrong, made all the hard work worth it. นี่ I shall look forward to speaking again. I'll be The sure Mega. to send you an hour when I'm finished. Thank you again for your help. จะยึดสนามแข่งกันได้ทุกทั้ง Couldn't แบบ have นี้ done ไง this without you. แหนแง่แหละไปเราไปทำเควสอะไรต่อดิต้องอันนี้ไปพูดคุยอันนี้อยู่ใกล้ๆนี่ไปที่นี่ไงเข้าขั้นข่มขู่เควสแล้ววะโอไน Good for Mr. Weeks. Mr. Weeks and I do make a good team. บ่นพึมพำคนเดียวนะสำทาน ไหนวะในคุณโอไนนอนรออีกแล้วมานอนรอ Are you นอนรอจ ready น to เช้า put an end to Harlow? อะไรฮาโล I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Very well. ทำเลย I'll ถาม speak เยอะ with them. See what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. ไปพูดคุยไปคุยกับอากาบัสฟิลเบิร์กแล้วก็เดซี่เลมแล้วก็ออตโต้ดิบเบิลตรงไหนว่าอันนี้เหรอลายไม้กวาด3 อันโอเคเข้าไปอยู่ข้างบนขึ้นตรงนี้ Mrs. Rabe should be nearby. นี่ไง Oh, ใช่ปะ Isco, what have I done? เดซี่เลฟ Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. ทำไมฮาโลจับสามีคุณไทคู Why wouldn't Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the ต้องนิร bank. ภัย He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. อ๋อ ทำงานที่เดียวกันโอเค
Are you sure the note means that your husband was มัน kidnapped? ชัวร์จริง What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy. He would never have let that happen. โอเค Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the Kaya lengths that nudity din Harlow ay. will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. ถึงคุณไดเลฟพวกเราหวังว่าคุณจะพิจารณาดูอีกครั้งสำหรับเรื่องการช่วยเหลือพวกเราเรื่องธนาคารพวกเราได้ให้เวลาคุณมามากพอแล้วในการตัดสินแต่เราเองก็ชักจะเริ่มหมดความอดทนกับคุณทุกทีแล้วพวกเรารู้ดีว่าสามีของคุณจะต้องรู้สึกซาบซึ้งใจมากแน่ถ้าหากคุณมองเห็นคุณค่าในการร่วมงานกับพวกเราหวังว่าจะได้คำตอบภายในสุดสัปดาห์นี้นะจะเป็นการดีที่สุดหากคุณเก็บเรื่องนี้ไว้แค่ระหว่างเราคุณเข้าใจความหมายที่เราสื่อใช่ไหมSome evidence worth hanging on to. Thank อ่าน you. ทันดีแหละโอเค I hope it's not too late. Now I'll to keep find that. Mr. Bickle's other two friends. โอเคไม่มีหรอก Mrs. Rabe, I have a few more questions if you don't mind. I shall tell you what I ถาม can. เลยกะโอ้คงไม่มีหรอกไปแล้ว Thank you, Okay. Mrs. Rabe. Knowing Mr. Bickle was yeah. trying to help us, but now he's gone. I Yeah, don't know yeah. what to do. I shall do Yeah. all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. จ้าไปแล้วไปถามอีกจะบอกนะอีก2 คนที่เหลือนี่โดนข่มขู่เหมือนกันวะเนี่ยลงไปโอ้ออกไปทางนี้อยู่ไม่ไกลมั้งตรงนี้แหละวิ่งไป Otto Dibble works at Gladrags. นั่นไง I should check there. But please tell me you didn't take it. But perhaps it's been here all along. ยืนทำอะไรหาอะไร Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. อ๋อ But even he wouldn't understand about Harlow. คนที่ It ขายเสื้อผ้า started a few weeks ago. I was distracted, reading a note when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check หน้า on an คุ้น order เหมือน he'd ใคร placed. วะ I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. เกี่ยวกับจดหมายนั่นมัน Could เป็น you ไง give me a bit more detail เกี่ยวกับ about จดหมาย the เป็นไงครับ note พี่พล that might help me to identify it should I come across it? It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. คุณปุ๊บปิดการ What ข่ม have you ขู่เรื่อ been งนี้ doing to อ keep the ยากรู้ extortion a secret? เก่ง Well, เหลือเกิน as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to cover the costs with my own savings, but I'm running out of money. Of course, none of this bodes well for my efforts to improve my circumstances and be worthy of Rosie. ขอบคุณพี่พลหน่อย Thank you for telling me. พี่พลวง I'm แคส gathering evidence to take Harlow down.
I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Understood เข้าใจแล้วไป Now hurry off before Mr. Hill returns. ไปลูก We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. เตรียมคนใช้เวทมนต์อะไรสักอย่างเนี่ยแถวเนี้ยวิ่งอ้อมติดกระหล่ำโดดข้ามรั้วนี่เนี่ยข้ามอย่างนี้ Agabus Filbert must be around here somewhere. นี่ไงยืนอยู่นี่ไงยืนรอเราอยู่ Hello there. สวัสดี Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core, still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. แล้วทำไมนัตตี้ไม่มาคุยเองกลัวโดนแบนเหมือนเดิมเหรอที่ไปยุ่งเรื่องที่ส่งจดหมายไปให้ตำรวจแล้วตำรวจมาฟ้องโรงเรียนนะแล้วแม่นัตตี้ก็แบนเลยห้ามยุ่งกับเรื่องพวกนี้อีกว่าจะรูปแมวหน่อยแมวเดี๋ยวเวลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยรูปหนีได้ว่าไปขึ้นตรงนี้ทีขึ้นไม่ได้ออกไปงี้ It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. เอาให้วิ่งไปวิ่งมาไม่ใช่โดนจับไปแล้วเหรอแอบมาทำอะไรนะโอไน Natty must be around here somewhere. อยู่แถวนี้เหรอใจเปล่ากระเด้งไม่อยู่นะ Natty's wand. She can cast without it. อ้าว She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. ลองรีเวลนี่ไงมีการลักพาตัวเกิดขึ้นจริงด้วยระทึกแล้วไงอาจจะไม่ได้ลักพาตัวเปล่าเข้าไปนั่งกินบัตเตอร์เบียร์ตามรอยเท้าไป Nosy little students get what's coming to them. ฮะพูดเลยวะเรียนตัวจ้อย Revelio. ตรงนี้เหรอ Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. ร้านหัวหมูมีห้องใต้ดินไปไหนวะเนี่ย Footprints led to this room. There must be another way forward. มันน่าจะให้เปิดใช่ไหม ในด้านนี้ดึงโอเค The hidden door. นี่ครับประตูจริงด้วยตามหานาติฝาเปิด Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Revelio. แล้ว
ใครลักพาตัวไปพวกลูกบูดแน่เลย I'd better be sure I'm not seen. ไม่ทันแล้วแหละลุยเลยเฮ้ยทำไมมันเป็นห้องอะไรอย่างนี้วะเนี่ยฮะแต่คานตีทิ้งแล้วไงแต่ตีเขามีความสามารถโดยการไล่คาถาโดยไม่ต้องใช้ไม้กายสิทธิ์ปิดว่ะ Revelio. มันต้องเห็นแล้วมั้งเนี่ยตามหาตี Standing here all day waiting to do Rookwood's work for him. มา Expelliarmus! Who's there? Accio! ไม่โดนเลยขอโทษทีตีกันเลยมาไม่โดนเว้ยตีกันเลยตีสาบเลยนั่นแทนแล้วก็ No, don't. ปัดจับเลยบอมธรรมดาใส่ไปกินบอมธรรมดาแค่แข็งโอเคลอยไปทีนึง Stop that right now. 3 มันไม่กรีดล้อแล้วก็บอมธรรมดาเยอะไงลากเลยก็ตายวะไม่โดนโคตรมั่วเลยมันยืนอะไรไปอยู่ตรงนี้เลยไปแล้วไอ้จิ้มตาจิ้มนี่แหละนี่แหละแตกโคตรมั่วเลยโอ้ใส่มันนี่เนี่ยระเบิด You'll feel that tomorrow ไม่เป็นไรวะ if you last that long. นี่แหละเรียบร้อยไอ้หมอนี่ไอ้แน่ลอยสิ You little brat. หมดเข้าไปไอ้เนี่ยกระแทกให้แล้วก็เอานิบไปกระแทกทีหนึ่งเป็นการต่อสู้ที่โคตรมั่วแต่เกือบตาย Revelio. พวกนี้นี่พวกพานเถื่อนไซโอไนโดนจับตัวที่นี่หีบมันเยอะจังเลยขโมยเลยมาเลยใครวะทำไมออกมาตัวสุดท้ายล่ะ A child wandered too far from home. นี่ไงล่ะอะไรนี่ไงแล้วก็ผัดซะนี่เลยอิ่มใส่ Revelio. แวลิโอของเยอะนะมีอะไรวะเขาบอกให้ย่องเบาแต่เราเก็บเรียบ โอเคเปิดกล่องเธอเหมือนดังออเกอรี่ที่รักที่ฉันรักซึ่งมีเสียงร้องทักทำนายฝนฉันรักเธอเท่าเจ้าคลิปแสนหน้ามนซื่อสัตย์ล้นไร้ข้อแม้และจริงใจเธอร่ายมนเสน่หาตรึงอัตราตรึงจิตแม้สักนิดมิอยากให้หายไปไหนแต่แรกเริ่มต้องมนตรงกลางใจสุขหรือไทยสุดหรือไทยที่หนึ่งไซส์มีเพียงเธอดัซซินเบล่าฟิลเบิร์ก Book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. เขียนจดหมายอะไรถึงใคร Revelio. เราบุกมาซะยับเยินเลยปีขึ้นออโต้ที่รักฉันได้แต่อ่านจดหมายฉบับล่าสุดที่เธอส่งมาให้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและฉันก็แน่ใจว่าฉันคงจะอ่านมันซ้ำๆทุกชั่วโมงจนกว่าเราจะได้พบกันอีกฉันกลัวเหลือเกินเมื่อต้องคิดว่าฉันคงจะไม่ได้เห็นหน้าเธอในเร็ววันนี้แต่ฉันก็ไม่หมดหวังหรอกนะฉันรอวันที่จะได้เป่าประกาศเรื่องการมั่นของเราให้บรรดาคนที่เรารักได้รู้ไม่ไหวแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่ออันเป็นที่รักของฉันเข้าใจเธอนะที่รักที่เธออยากจะรอให้ทุกสิ่งพร้อมเสียก่อนฉันรู้ดีว่าเธอกำลังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้รับการยอมรับ
แต่ขอให้ฉันได้พูดเถอะว่าตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานี้การที่ต้องปิดบังความรู้สึกอันล้นที่ฉันมีต่อเธอกับสาธารณชนมันช่างเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับฉันเหลือเกินเอาละถ้างั้นฉันขอกลับไปอ่านจดหมายเธอซ้ำอีกรอบก่อนนะด้วยรักโรซี่เพื่อ Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. ใช่ Revelio. อ่านซ้ำๆข้างรักไม่ไหวแล้วใครมันกีดการ์ดเอาอยู่ข้างบนนู้นของเขาสู้กันตุ้มตั้มมึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ Body Leviosa. ประตูสว่างเลยนะโอเคมืดเหลือเกินมันมีอะไรนี่อยากให้มาก็มาได้ถุงมือมา Revelio. ตกแต่ง Lumos. นัตตี้โอไนไปไหนก็ไม่รู้ Natty must be here somewhere. ใช่อยู่แถวนั้นแหละทำไปต่อแหละแต่เรายังเนี่ย Girlfriend won't come looking for us. Too dangerous. Wasting our time. นี่ลอยชัดแก้แขนด้วยเอ็มเอร์ขาบกดปุ่มปิดแล้วก็บอมกระดาษไป Might want to look up. มึงจะแก้แข็งทำอะไร Look what you've done. You dead from นี่ above. เลยโอ้ยล้อ Expulsion. นี่แหละ Flipendo. แล้วก็ขาบไป Expulsion. What are your thoughts on electricity? งั้นก็ตายตั้งคานแอปฟิเดอร์เรียบร้อยดับอนาถ Revelio. หีบสมบัติอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอันนี้ทางลงเลยไม่มีอะไรสวัสดีหีบที่มีแต่เสื้อเป็นรูปลักษณ์นั่นไงเปิดซะกากไปขึ้นไปนัดไซอยู่ห้องนู้นนะดีนะเราก็ฉลาดซะด้วยสิจุดไฟหน่อยไหมมืดอ่ะ Lumos. Revelio. ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเหรอ Lumos. มาแค่นี้โอเคมา Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. ไม่ได้มาช่วย These ช่วยนั locks ด are ไซ closed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. ไอของกูก่อนจะได้มึง Revelio. อยากจะใช้ไง Lumos. คิดอยากจะใช้ไงไออะไรก็จะใช้หานู่นหานี่หาเองวะ Mr. Abe's wand could be in there. อะไรอีกันตรงนี้ติ้งไหมติ้งโอเค Mr. Abe's wand. He'll be glad to have this back. มีช่วยนัดไซก่อนดีกว่า มันไส้ลีลาดีนะเอาไป Mr. Abe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. อะไรไล่เลยนัตตี้ได้ไหมได้แล้วเหรอไปช่วยนัดไซได้ไป Revelio. โอเคเป็นไงบ้างเรียบร้อย Thank you, Mr. Isco. My pleasure. Lumos. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well.
but be careful. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. เหรอหมดแล้วไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอก Revelio. เกลี้ยงแล้วตอนเนี้ยไม่เหลือแล้วสบายใจได้ไปกลับกันเถอะไม่ต้องพึ่ง Lumos. ขึ้นทางนี้โอเคทางออกเก็บหน่อย Revelio. 8 บาทตรงนี้ก็มีตังค์เยอะจัง Lumos. Lumos. Lumos Let's find Officer Singer and put an end to Harlow ยัง once ไม่ and เข็ด for อีกเหร all. อโอ้นายยังไม่เข็ดอีกเหรอเดี๋ยวก็โดนแม่ว่าหรอกนี่ไงเจ้าหน้าที่ทิงเกิลเบอร์เกอร์ Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. คุยกันหน่อยมา Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. อยากจะพูดอย่างนี้เหมือนกันนะพวกผู้มีอำนาจจริงๆไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยนะเข้าใจไป Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? ยังไม่มีหรอก Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. เข้าข้างกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. จ้ะเข้าคันข่มขู่เรียบร้อย I'm truly awed by what we've อีกแล้วเหรออัลบี้ The final broom upgrade is better than even I expected. แข่งขันเยอะเหลือเกิน Stop by Spin Witches when you can. ไม่ได้ทำไรเลยเนี่ยแข่งเควสมึงเนี่ยภารกิจเหลือไปคุยกับป๊อปปี้ไปป๊อปปี้สวิตติ้งไปคุยที่ไหนวะไกลมากนู้นนู้นเลยอ่ะไกลอ่ะเอาประมาณอย่างงี้ได้ไหม The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon after we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. ดีแล้วกันนะ พี่พล อยู่ตรงนานเหมือนไข่วะ แล้วทำไมป๊อปปี้มาอยู่ที่นี่คนเดียวเนี่ยน้องป๊อปที่นี่มันอันตรายจะตายต้องมาทำไมเนี่ยเข้ามาคุยกับเซนทอร์ใช่ไหมอยากคุยกับเซนทอร์เนี่ยทีเนี่ยเดี๋ยววะเอามางี้นี่ปริงเพียบมายืนอยู่ริมน้ำ I can do this. I can do this. They will want to help. คุยกัน Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving.
เป็นที่รู้เซนว่าเซนทอร์ไม่ได้รู้ดีอันนี้ดีก I ว่า suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? It's nothing, Really? truly. We've no secrets to hide. That's right. แล้ว We'll simply แล้วไง be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure to all be fine. มาแล้วยกแค่เด็กคนเดียวที่ยกมาทั้งฝูงเลยเหรอ โดนล้อมอีกแล้วมา2 คนนี้ มากับป๊อปปี้ที่ไรที่มีเรื่องทุกปีเลยโอ้โหโดนหนุ่มๆลุมล้อม What do you think you're doing here? โดนหนุ่มๆลุมล้อม Please! We were hoping to speak with you. I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. ยังไงเนี่ย Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not ว่าแล้วต้องมีเซนทอร์คนเดียวมาดอแรน You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. ดังนั้นเซนทอร์จอมหัวร้อน Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. เดือดแล้ว Could it be? เป็นไปได้ไง In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. เบื่อกันหมดเลย I don't understand. ฉันไม่เข้าใจเลยผู้ชายผู้มีกล้ามพวกนั้น The journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? ไอ้มูนสโตนมันก็หาได้ทั่วไปไม่ใช่เหรอ Why retrieve one from a cave? Knowing centaurs, I suspect he's referring to a specific moonstone. We'll likely know it when we see it. ฉันเชื่อใจเขานะเซนทอร์รอบรู้หลายเรื่องเลยเขาเป็นตัวลึกลับน่ารำคาญ I don't know, but I am inclined to believe him. What with his being a centaur. I am too. พวกนั้นยิงธนู It is ใส่ a เรา shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. สรุปมาคนเดียว I'll let you know what I find. แล้วยังไงอ่ะหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยเพื่อนี่กลับบ้านกลับห้องได้แล้วกลับโรงเรียนไว้เราจะไปที่ไหนเนี่ยนี่อันนี้อะไรอ่ะไหนแวะไปดูหน่อยสิโต๊ะดาราศาสตร์ที่เราต้องส่องป่ะนี่ไงถูกด้วย Knowing our meat, he's likely studied here. ไหนมาส่องหน่อยสิตอนแรกก็สงสัยตั้งนานมันมีไว้ทำอะไรที่แท้เอาไว้ส่องดาวนี่เองโอเคถอยโอเคได้แหละ
กลุ่มดาวมังกรแค่นี้หาอีก2 อัน3 อันนั่นคือตัวอะไรอ่ะอ๋อฮิปโปกริมนี่ไงมีฮิปโปกริมแต่เรามีอยู่แล้วคงไม่ต้องนี่ของมันหรอกโอเคมาไหนดูสิเหลือเควสอะไรอีกอาจารย์ใหญ่รับสั่งสงสัยเราต้องไปทำเควสนี่แหละโอเคะรับเควสไปแผนที่ที่ฮอกวอตส์น่าจะรอเช้านะอย่างนี้โอเคมาที่ห้องซินทอยเลย ไปทางนี้สินะโอ้มาที่นี่อ่ะวิ่งตั้งไกลทำไมมันให้เราไปทางนู้นวะโอ้ยมาเราต้องมาคุยตรงนี้ใช่ไหมต้องคุยกับศาสตราจารย์นิฟฟิเจอรัชในห้องโถงแผนที่นี้นะเดี๋ยวไว้เรามาคุยกันต่อในพาร์ทหน้ากันสำหรับพาร์ทนี้ก็ผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับพาร์ทนี้สวัสดีครับ